SSP Akirwa Godfrey naagira ngu ehururu egi egyendereire okureetaho enkwatanisa ahagati y'ab'ebyokwerinda n'okurwanisa eky'akabi kyona ekyakubaasa kubahikaho omu mashomero. Topics zetu deliveringze leero kulwange ndowooza zibadde za mugaso kubanga zibadde ku mukuzimba n'okugumya relationship between abasomesa ne security forces. Okufa kw'abantu ninga shi murders ezibaireho omu disiturikiti nka kinaana ahari igana zoona nizireetwa omutabanguko omu maka. Omushaija okurwana n'omukazi n'omukazi orwana n'omushaija n'abaana. Case ebaireho recently n'ey'omushaija yaayokize family ye erimu omukazi n'omwana akaboosiza omuntu akafa. Abaana emirundi mingi ku bakuba nibahuumurika oshanga baakozesa obundi obunafu narishi obweremwa, weaknesses, za z'amashomero agamwe kugira ngu tibakubasakinga gye tibakubakyaka kumanya omwana yaija naki. Omwana oshanga yaakwata nka ebitokooza bwongo yaabishereka okwo hare. Amashomero gatari gamwe na gamwe gasindikire abajwekyerwa omu mushomo ogu. Take a risk, an example, a mother is working with the father to bind and look for the school fees kwonka ku bakwahukana bakarugaho and one leaves the home, that loophole that is there makes us tormented. Okugaaniira oku kutebeekanisiibwe aba Devoted Bold and Zealous Events Facility Limited kandi kukoreirwe ahari Kibingo Girls Secondary School omuri Sheema. Gashakwa Gwanga Ainebyona.